Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iupput Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaallutik. Taakku ilagaat Nuka Amiinnaq 31-nik ukioqartoq. Taanna 2015-imi aalajangersimasumik najugaqarfissaqarani Tasiilamiit Nuummut nuuppoq. Ulluinnarni ullut tamaasa, imaluunniit unnuat tamaasa pisuttuartuaannarpunga, eqqaavissiorlunga, eqquiffissarsiorlunga, ilissarsiorlunga. Sinikkummi naammaqaaq, nerigummi naammaqaaq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iupput, tamanna erserpoq Namminersorlutik Oqartussat kommuninut sisamaasunut angerlarsimaffeqanngitsut qassiuneri paasiniareerlugit kisitsisit avammut ippassaq saqqummiummatigit. Nunatsinni innuttaasut 2017-imi 56.000-it missaanniipput, taakkunannga 878-it angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Qaasuitsup Kommuniani innuttaasut angerlarsimaffeqanngitsut katillugit 121 nalunaarsorneqarsimapput, Qeqqata Kommuniani 78-it nalunaarsorneqarsimallutik. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaqarnerpaasumi, tassa 22.000-it missaanik innuttaqartumi, 469-it angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput, kiisalu Kommune Kujallermi inuit 173-it angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimallutik. Angerlarsimaffeqanngitsut ilaat tassaavoq Nuka Amiinnaq 31-nik ukioqartoq, taanna aalajangersimasumik najugaqarfissaqarani 2015-imi Tasiilamiit Nuummut nuuppoq. Nuka Amiinnap meeraanermini inuusuttuaranngornerminilu Tasiilami Nuummilu peroriartorpoq. 2015-imi adresseqarani Nuummut nuuppoq. Taamanerniilli Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuuneq ulluinnarsiutigilerpaa. Ulluinnarni ullut tamaasa, imaluunniit unnuat tamaasa pisuttuartuaannarpunga, eqqaavissiorlunga, eqquiffissarsiorlunga, ilissarsiorlunga. Sinikkummi naammaqaaq, nerigummi naammaqaaq. Sila ukiariartulerpoq atoruminaallunilu. Soorlu ullumi Nuummi siallerluni anorlingaatsiartoq. Nuka Amiinnap angerlarsimaffeqanngitsuunermini inuttut aporfippassuaqaleraangami suullu tamarmik soqutaajunnaartutut inornartutullu iligaangata inuunera qaamaneeruttarpoq. Ajortuliorulornissarani stalsimik angerlaanernissaa qanoq soraarsuusarpoq kisianni aqussinnaavakka tamaasa. Nuka Amiinnaq Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut ornittakkami Frelsens Hærimi naapipparput. Tamaani sila atoruminanngeqisumi ullaap tungaani ullaakkorsioqatigeereeramik erinarsoqatigiipput. Taamatullu periarfissaqarneq angerlarsimaffeqanngitsumut nukittorsaataasarpoq. Naqartoqqissimanaqaaq maaniittarluni, neriartortarluni, internetittarluni, kaffisorujusaa, nalaasaarusuttaqaraangat erinarsortarpugut, eqqinusarpugut, naalagiartarpugut, kateriimaarluta. Nuka Amiinnaq angerlarsimaffeqanngitsuni kisimiinngilaq. Frelsens Hærip Nuummi 2015-imi ammarneqarmat agguaqatigiissillugu inuit 34 ullormut takkuttarput. Maanna agguaqatigiissillugu inuit 75-it ullormut takkuttarlutik. Det siger os, at der er, for det første, at der er brug for det, vi gør. Tamassuma takutippaa siullertut iliuuserisarput pisariaqartinneqartoq, aappaattut inuit toqqissisimaffigisinnaasaanik pisariaqartitsisoqartoq. Kiisalu Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuuneq annertuumik ajornartorsiutaasoq. Angerlarsimaffeqanngitsut amerlasoorujussuupput. Nuka Amiinnaq ikiaroornartumik imigassamillu atuisuuvoq. Inuunerminilu ingerlaqqissaguni atuisuunini iliuuseqarfigerusuppaa. Siunissamummi neriuuteqarpoq. Siullertut katsorsarusuppunga, taappaattut igasunngorniarusuppunga, pingajuattut maaniinnarsa. Tassami maaniinnarsa. Maani nikorfaqatigaara isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisorsara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, tamassa. Kommunit kisitsisaataat naapertorlugit tassa nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iupput. Inuppassuit angerlarsimaffeqanngitsut taamaalilluni nalunaarsorneqarsimallutik. Ajornartorsiut tamanna qanoq annertutigaat? Annertoorujussuuvoq. Aamma oqaatigerusuppara paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaat akisussanngorakku kisitsisillu kommuniminngaanniit tigugakkit, assut uanga nammineq aamma annilaarsimavunga, kisitsisit taama annertutigimmat. Oqaatigerusupparali aamma inersimasut atugarliortut annikippallaamik ukiuni kingullerni sammisimavagut. Tamannalu massakkut politikkikkut assigiinngitsutigut aasarli samminerulerlutigu suliaraarput. Ataatsimeeqateqarpunga, assersuutigalugu uunga ilanngutassiami aamma oqaaseqartussamik. Aammalu ujartuisimallunga suliniutit suut inersimasunut atugarliortunut aallartissinnaanerigut, ilaatigut aamma angerlarsimaffeqanngitsuuneq pinaveersaartinniarlutigu. Tassa kisitsisit taamatut nalunaarsorneqartarnissaat qanoq pisariaqartigiva? Pisariaqavippoq, aamma uani soorlu paragraf 37 tunngavigalugu akissuteqaateqarninni allappunga massakkut aaqqissuussaanerusumik kisitsisinik tatiginarnerusunik katersisalernissarput suliariniaripput. Tamanna takorloorneqarsinnaavoq ima ukioq allorlugu suliarisassagipput. Taamaalilluta ukiut ingerlanerini ineriartorneq qanoq innersoq malinnaaffiginerulersinnaaniassagatsigu aammalu pinaveersaartitsiniarnermi suliniutit iluaqutaanersut aamma malinnaavigilersinnaaniassagatsigit. Tassa nalunaarsorneqartarneranut tamakkua iluaqutissat saniatigut kisitsisit sumut atorneqarsinnaappat? Tassami massakkut 878 kisitsit pigileratsigu soorunami immaqa ilaqanngilagut annilaariaamminngitsunik, taamaammallu kisitsisit pigisarnissaat taanna pisariaqarpoq. Kisianni ilisimareerparput imatut apeqquteqartoqannginnerani inuppassuaqartut nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuusunik. Taamaammallu aamma suliniutissat inersimasunut atugarliortunut arlallit suliaralutigu aallartereerpagut. Sara Erniinnannguaq, uterfigeqqissavatsigit una tullia ilanngutassiaq takulaariarlutigu. Tassa nunatsinni inuit inuuniarnermikkut ajornartorsiorneri oqartussat kommunillu akiuuniarnissaannut pilersaaruteqannginnerat inuit ilaasa angerlarsimaffeeruttarnerannut takussutissaasoq Ilisimatusarfiup isumaginninnikkut immikkoortortaqarfiani pisortap Steven Arnfjordip nalilerpaa. Nunatsinni angerlarsimaffeeruttoqartarnera inuit ajornartorsiulertut naammattumik pisortanit ikiorneqartannginnerunut takussutissaasoq Steven Arnfjord naliliivoq. Så er det også et tegn på, at vi i Grønland simpelthen er uforberedte på, hvad det er for nogle serviceydelser, vi skal give de her mennesker. Inuit taakku Kalaallit Nunaanni sullinnissaannut piareersimannginnermut takussutissaavoq. Nuna tamakkerlugu kommuninilu inunnik isumaginninnermut tigussaasunik pilersaarusiortoqarnissaa amigaatigineqarpoq. Inuit inuuniarnikkut annertuumik ajornartorsiulerfianni qanoq sullinneqartassanersut pilersaarusiorneqarnissaa amigaatigineqarluni. Massakkut angerlarsimaffeqanngitsut ukiuunerani qiunnginniassammata aamma massakkorpiaq pilersaaruteqartoqartariaqartoq lektori naliliivoq. Så det skal vi altså have styr på. Vi skal kunne åbne op for vores forsamlingshuse, hvor Tamanna piareersimaffigisariaqarparput, katersortarfiit aamma soorlu oqaluffiit ammarneqarsinnaasariaqarput, natermi allaqutassaqartariaqarput siniffissaqartariaqarlutillu. Kalaallilli nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut saniatigut aamma Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsut nunatsinneersut 440-usut kisitsisit VIVE-miit takutippaat. De søger derned på grund af, at de kan få en højere kontanthjælp. Tappavungartarput aningaasanik amerlanerusunik pisartagaqarsinnaagamik atornerluisuunertillu pillugu ikiorneqarsinnaagamik aammali arlaatigut tarnikkut nappaateqarnerminnik ikiorneqarsinnaagamik. Suliniaqatigiiffiillu ikiuisinnaasut aamma ikiorneqarnissamut periarfissat maanngaanniit amerlanerummata. Angerlarsimaffeqanngitsullu ikiorneqarnissaanut pilersaarusiornissaq naalakkersuinikkut aallartinneqartariaqartoq Steven Arnfjord naliliivoq. Så det skal komme fra Naalakkersuisoq. Og så Naalakkersuisuminngaanneertariaqarpoq, taavalu arlaat suleqatigiittariaqarput. Taakkulu isumaginninnermut aqutsisoqarfiusinnaavoq kommuniusinnaallutillu. Taava aningaasanik illikartitsisoqapallattariaqarpoq isumaginninnermi sutigut atussallugit isumaqatigiinniutigisinnaasatsinnik. Siornatut pisoqartinnaveersaartariaqarparput, inuit qiullutik toqupput. Tamanna pinaveersaartittariaqarparput. Som sidste vinter, hvor folk de omkommer i kulden, det skal vi gerne undgå. Sara Olsvig, tassa Nunarput nillertippoq qianarsiullunilu. Inuup inuuneranik naleqartinnagu qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq, Stephen Arnfjordip ilanngutassiami uani oqaatigaa piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq iliorniarpisi? Tassa nuannaarutigisorujussuuara Ilisimatusarfimmi ilisimatusartoqarmat, ilaatigut ukununnga sammisatsinnut tunngasumik aamma sapaatip akunnera siuliani Kofoeds Skolemi aaqqissuussami oqalugiarmat tusarnaarpara ataatsimeeqatiginikuullugulu. Aammalu iliuuserineqartariaqartut ilumoorluinnarpoq suliassaqarfiit akimorlugit suliarineqartariaqarput. Ineqarnermut naalakkersuisumut siunnersuusiortoqarnikuuvoq 2016-imi Inatsisartuni angerlarsimaffiugallartussanik angerlarsimaffeqanngitsunut 100-nik sanaartortoqassasoq suliap taassuma sumut killissimanera paasiniassavara ineqarnermut naalakkersuisumut. Aammalu massakkut politikkikkut ataqatigiissarisartoqatigiit tassa borgmesterit tamakkerlugit naalakkersuisullu tamakkerlugit tulliani ataatsimiinnissatsinni Ilulissani pisussami isumaginninnermullu tunngasumik sammisaqartitsiffiusussami angerlarsimaffeqanngitsut eqqartorneqarnissaat oqaluuserisassanut ikkuppara. Taamaammat tassani aamma immaqa eqqartussagunarsivarsi tassa nunatta ilaat, nunaqqatitta ilaat angerlarsimaffeqanngitsut Danmarkimut nuukkaangamik atugarissaarnerusullutik illutik manna qimattarpaat tassa. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu maani angerlarsimaffeqanngitsut ikiorneqartarnissaat pilersaarusiorniarparsi qanoq? Tassa suliarineqartariaqarpoq soorunami kommuni qanimut suleqatigilluinnarlugit. Kommuni taakkuummata ulluinnarni innuttaasunut attuumassuteqartut. Taamaammallu massakkut tulliunnguullugu suliariniagara tassaavoq ukua kisitsisit tigoreeriaratsigit kommunikkaartumik angerlarsimaffeqanngitsoq qassiunersut kommuninut paasiniaassaanga kommunini ataasiakkaani qanorpiaq taava iliortoqarnersoq. Aammalu iliuuserineqartut kommunini arlaanni pitsaasutut nalilerneqarpata, sunniuteqarluartutut nalilerneqarpata, kommuninut allanut aamma siammarneqarsinnaanissaa eqqartussavarput. Kisianni siullermik soorunami aamma oqaatigineqartutut iliuuseqartariaqarpugut tamatta suleqatigiilluta inuup inuuneranik annaasaqaqqinnginnissaq eqqarsaatigalugu angerlarsimaffeqanngitsuuneq tunngavigalugu pisariaqavippoq, susassaqartut tamarmik peqatigiilluta inuit inuunera annaassanngikkutsigu qanoq iliuuserisassaq. Tassa kommunini tamani paasiniartariaqarparput angerlarsimaffeqanngitsut iserfissaqarnersut. Soorunami nalunngilarput nunarput issittorsuusoq ukiukkut taamaammallu iserfissaqarnissaq taanna tunngaviulluinnarpoq. Massakkorluinnarlu ilisimanngilara kommunini ataasiakkaani qanoq neqerooruteqartoqarnersoq. Nalunngilara Nuummi neqerooruteqartoqartoq aalajangersimasunik illoqarfinnili allani suunersut naluakka. Taamaammat paasissutissat taakkua massakkut katersussavakka, taava nalilissuarput naammannersut. Uanilu aamma takusinnaasatsitut iliuuserineqartariaqartut suli annertupput kisianni kommunit tassani aamma siulliullutik innuttaasumik naapinnittuusarmata taakkua paasiniaaffigeqqaartariaqarpagut qanorpiaq iliuuseqarnersut angerlarsimaffeqanngitsuusunut ullumikkut. Isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoq qujanaq maanga takkussinnaagavit. Ilissilu. Inuussutissarsiutigalugu sunngiffimminnilu piniartut ukioq manna pisaminnik nalunaarsueqqissapput. Nalunaarsueqqittariaqalernerannut pissutaavoq inuussutissarsiutigalugu sunngiffimmilu piniartut 1530 ukioq manna pisatik nittartakkamut sullissivik naggat.gl-imut imaluunniit innuttaasunut sullissivimmut nassiunnagit aalisarnermut piniarnermullu oqartussaqarfimmut nassiussimagamikkit. Pisanik nalunaarsuisarnerit ukioq manna februarimili allanngortinneqarpoq, tassa sullissivik naggat.gl-imut imaluunniit kommunini innuttaasunut sullissivimmut nalunaarsuisoqartalerluni. Naalakkersuisunut ilaasortaq Suka K. Frederiksen qaammatini pingasuni sulinngiffeqareerluni naalakkersuisoqarfimminut uteqqippoq. Suka K. Frederiksen kræfterluni aggustimili sulinngiffeqartoq ippassaq ataasinngornermi sulileqqippoq. Suliassaasalu siullersarissavaa Issittumi Kalaallit Nunaannilu nunap iluani ataatsimoorussamik ataavartumillu naalagaaffiit peqatigiit anguniagaasa 17-iusut piviusunngortinniarneri pillugit Københavnimi ataatsimiinnermi oqaaseqassalluni. Suka K. Frederiksenip sulinngiffeqarnerani Karl-Kristian Krusemit paarlanneqarallarpoq. Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu Uummannamut nuutsinneqarneraniit qaammatit tallimat maanna qaangiussimalerput. Nuugaatsiarmiup Piitap nuliatalu Johanne Zeebip Uummannami ikiorluarneqarnertik ajorinngilluinnaraluarlugu taamaattoq maanna illu inissinneqarallarfitsik akueriuminaatsippaat. Uummannap ilaani qamani illuarannguami najugaqarput Peter Zeeb nulialu Johanne Zeeb. Taakku Nuugaatsiarmiuupput, juunilli 17-ni tassaarsuaqareersorlu Uummannamut nuutsinneqarput ikiorneqarnertillu qujamasuutigaat. Ajunngeqaaq ikiorneqarnerput. Uagutsinnut ajunngitsorujussuuvoq. Ikiorneqarnerli ajunngilluinnaraluartoq illu kommunimiit najugarigallartinneqartoq iluarinngilaat. Illumimi nutaanngilitsersimaqisumi kiassaammiit siorsuppalaaq tusarsaavoq. Ajorpoq, soorunami ajorpoq ajuivilluni. Soorlumi makku maani asimi piniariartarfiit iserfigalugit. Piniariartarfiit illuanni ilaanni ajornerujorujussuuvoq iseqqaaratta. Peter aamma Johanne Zeeb juulip aallartinnerani maanga illumut nuupput. Iserteqqaaramillu illu tutussimaqaaq naqqullu ilaa assiaqutsersorneqarsimanani. Uku amiuteqanngillat. Ineeraq isaarissamiittoq tipissimaqimmat Johannep qalipassimavaa, illulu aamma oqussunnittarsimavoq. Igalaat marluk qisummik assiaqutsiinnarneqarsimasut maanna igalaanik taarserneqarsimalerput. Aappariilli allamut nuutsinneqarnissaminnik kommunimit nalunaarfigineqarsimapput. Soorunami utaqqerusaassavarput allamut initaarnissarput. Kisianni manna uagutsinnut naleqqutinnginnami aamma. Taamaattoq najussallugu. Pissutsilli akueriuminaakkaluartut assit iikkamiittut Nuugaatsiami illuminni assiutigisatik maanna tigusimalerpaat. Isigisinnaaqqilerakkit Nuugaatsiami assiliarinikuusavut soorunami angerlarserpallaarunnaarnikuuvoq. Soorlulimi uagutsinniilluta. Naa illu allaanerugaluaqisoq. Nunaqarfinnguamiit Uummannamut tassanngaannartumik qimagutsitaaneq sakkortugaluartoq Uummannarmiut tikilluaqqusilluaqisut Peter oqarpoq. Nuannaartarpunga assut inuit ilassiortuarmannga. Assoruut nakussatsittarpaannga. Peter Zeeb aalisartuuvoq, aalisarnermulli atortuni maanna amigarmata aalisarsinnaanngikkallarluni. Nuliali Johanne Zeeb atuarfik Ivar Krusemi maanna timelæreriuvoq. Norgemi ullut pingasut ingerlanerinnaanni tuttut 100 sinnillit qimuttuitsuni taperneqarnermi kingorna toqupput. Tuttut amerlanerpaat, tassa 75 missaanniittut, Kvalfossbroami qimuttuitsumik nassiussamik usisumit arfininngormat taperneqarnertik toqqutigaat. Tuttuutilik Ole Henrik Kapfjell kamassimaqaaq, qimuttuitsunimmi ingerlatsiviup Bane Norip qimuttuitsut tuttoqarfiusumi arriitsumik ingerlaartassasut neriorsuutigisimagaluarpaat eqquutsinnaguli. Pisoq ajuusaarutigineqartoq Bane Norimiit oqaatigineqarpoq. Tuttut qimuttuitsut aqqutaaniittut Bane Norip kalerriutigisimagaluarpai, teknikkikkulli ajutoorneq pissutaalluni qimuttuitsunut kalerriut apuussimanngilaq. Norgemi nittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivik VG naapertorlugu qimuttuitsut arriinnerusumik ingerlasarnissaat Bane Norimiit maanna qulakkeerneqarsimavoq. Prins Harry Tuluit Nunaanneersoq nuliassartaarpoq. Arnaatsinilumi Amerikamioq Meghan Markle pissiariilerput upernaamullu katittussanngorlutik. Uani takusinnaavarput tusagassiortunut katersortitsinermut assilisikkiartortut. Prins Harry pissiartaava Amerikamiuusoq isiginnaartitsisartuuvoq, pissiariilersullu siorna juulimi naapissimapput. Nunatsinnut uteqqissaagut. Qaqortumi talittarfiup ilaa ulluni makkunani ulapputigineqarpoq. Aasakkut umiarsuarlutik takornariaqaleruttornerata nalaani angallatit allat mikisut amerlanerusullu ataatsikkut tulassinnaalerniassammata allanngortiterneqarluni. Talittarfiup allanngortiterneqarluni suliarineqarnerata naammassineqarnissaa qilanaarineqalereerpoq. Tassa iluaallassaqaaq uagutsinnut. allanngortinneqangaatsiartussaavormi. Qallunaat taasarpaat tyvens trappe. Uninnganera tininganera apeqqutaatinnagu tulaffigineqarsinnaasut. Aasakkummi tassani ulappunnersuaqartarpoq. Tassami una Kongebro pilornguttarpai. Ingammik Disko Line atilermat aamma ilaa avataanut utaqqisarput, ilaanni turistit umiarsugaa kingusinnaarlutik ilaa niisarput, taava Disko Line avataanut utaqqisarput. Una kisianni Kalaallit Nunaanni siullerpaasooq. Tikittartut aallartartullu atugaqassaanerulissappput. Eqqarsaatigineqarluta taakku turisterparujussuupput maanga tikittartut ikaartaat taakkua marlukkaarlutik tassani tulassinnaapput. Aasaq takornariat tikeraleruttortut Qaqortumi takornarialerinermi pisortaq ilaatigut ima oqaaseqartoq immiupparput. Tulattarfeerannguasip taanna Kongebro aamma Qaqortormiut kommissionimik taasagaa mikingaarami naammagittaalliutaasaqaaq. Ukiut tamaavisa naammagittaalliutigineqartarpoq. Nunaqavissummi aamma Kongebro atorfissaqartittuaannartarpaat. Aamma soorunami nunaqavissunik aterusunnartarami, atorneqartarlunilu. Taava taakku nunaqavissi tulaffigigaangamikkit angallatertillit qimallugit. Taava persuarsiortitsilaartarput ilaanni umiarsuarsuit tikikkaangata piiaasariaqartaratta. Takornariartaatit tikikkaangata uani takusinnaasassitut utaqqisorpassuusarput, utaqqisorpassuit siunissami ikilisussanngorput, nunaqavissullumi aamma iluaquserneqassapput. Marloqiusamik iluaqutaasoq taanna. Turistit sukkanerusumik nunamukarsinnaapput niullutillu, ikillutillu, taanna maani nunaqavissut aamma atorsinnaavaa soorunami. Sukkanerujussuarmik ilaasa nikerartilersinnaavaat ikisullu niusullu. Una atuutilerpaa. Qaqortumi umiarsualivimmik nutarterineq ukioq nutaaq aallartippat februaarip qaammataani naammassineqarniarpoq. Nutarterinerlu Naalakkersuisut aningaasaliiffigisaat qanoq akeqarnersoq Naalakkersuisoqarfimmut paasiniaraluarparput ullumikkulli paasissutissiissutigineqarsinnaanngitsoq nalunaarutigineqarluni. Tassalu ullumikkut marlunngornermi Qanoruumi ilanngussutagut. Nutaarsiassat allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarniarisi.